Dünyanın henüz bugünkü kadar dijitalleşmediği, televizyon kanallarının yeni çoğaldığı, karışık kaset dinlediğimiz, kapaklı telefonlar kullandığımız, yırtık cinler giydiğimiz, Guns N' Roses grubunun solisti gibi bandana taktığımız, Tarkan'ın Kıl Oldum, Yıldız Silbe'nin Delikanlım şarkılarını bağıra çağıra söylediğimiz yıllarda 90'lar. New Kids on the Block gibi boy bandlerin en popülerlerini de, Nirvana gibi rock efsanelerini de o yıllarda tanıdık. Julia Roberts, Keanu Reeves, Tom Cruise, Jennifer Aniston gibi yıldızları çok sevdik. Friends gibi sitcomlarla gülüp Süper Baba, Perihan Abla ve Eşkıya ile ağladık. 90'lı yılların bir başka özelliği o yılları ailelerinden, dizilerden, filmlerden veya internetten öğrenen yeni kuşakta günümüzde 90'larla ilgileniyor. Onların bu ilgisiyle paralel 90'lar dizileri çekiliyor, modada minimalist akım rüzgarları esiyor. Dinlenme rekorları kıran şarkıların melodilerinde o dönemin izleri hissediliyor ve tabii ki gece hayatının vazgeçilmesi 90'lar partileri hınca hınç dolmaya devam ediyor. Bütün bunlara bakarak daha iyi anlıyorum ki özlemini duymak için o yıllarda yaşamaya gerek yok. Çünkü şahsına münhasır 90'lar çok havalı. ...90'lara yaptığımız bu kısa özet yolculukta tabii ki her şey bu kadar da eğlenceli değil. 90'lar siyasi ve ekonomik anlamda sallantılı yıllar. 1994 ekonomik krizi, faili meçhuller, Susurluk kazası gibi sancıların ardından ne yazık ki 1999 Gölcük depremi geliyor. Ancak dönemin bahsettiğim tüm acılarına rağmen bir gerçek var ki İstanbul'da başlayıp tüm Türkiye'ye yayılan kültür, sanat, performans ve eğlence alanında bir dinamizm yaşanıyor. Arka arkaya açılan özel radyo ve televizyon kanallarının da yardımıyla pop kültürü emsalsiz bir yükselişe geçerken, seçim kampanyalarında kullanılmaya başlanan Türkçe pop hitleri sokak ve meydanları dolduruyor. Karanlık, siyasi iklime tezat, kültür, sanat ve eğlence alanında özgürlük rüzgarları esiyor. ...90'ları özlemle ananlar veya keşke o dönemde yaşamış olsaydım diyenlerin hissettiği belki de en önemli eksiklik... ...günümüz şartlarında savaşların, ekonomik krizlerin etkisiyle azalan insani değerlerimiz olabilir mi? Bununla çok sevdiğim bir hikayeyi paylaşarak ilk bölümümüzü kapatmak istiyorum. Hintli bir adam suyun içinde zar zor ilerlemeye çalışıyormuş. Bu sırada yanına bir akrep yanaşmış. Adam akrebi kurtarmak istemiş ve parmağını ona doğru uzatmış. Fakat akrep adamın bu hamlesinden sonra adamı sokmuş. Hintli adam bu duruma çok şaşırmış fakat yine de tekrardan parmağını akrebe doğru uzatmış. Akrep tekrar adamın parmağını sokmuş. Bu olayı gören başka bir adam kendisini sürekli sokan bu akrebi kurtarmaktan vazgeçmesi gerektiğini söylemiş. Hintli adam buna şu şekilde karşılık vermiş. Akreplerin doğasında sokmak vardır. Fakat ben insanım. İnsanın doğasındaysa sevmek vardır. Akrebin doğasında sokmak var diye kendi doğamda olan sevmekten mi vazgeçeyim?